One, two, three. Si Jerome este, ta kuentos fumino' English, introduction para este iyo-ku nuebu na live stream. Hi everyone, my name is Jerome Vincent Blas Cabrera. I'm the son of Mr. and Mrs. Victoria Blas. I was born in Saipan and raised in Garapan. And now I'm living with my parents here in Kangan 3. I have two sisters who are both married, and I'm blessed with many nephews and nieces. I started YouTube in 2009, where I was live streaming to our local community since 2009, but I did not push this further. Now at 2026, I feel that I have to push it more further. So, congratulations to myself that I am on the social media on Facebook. I started on YouTube in 2009, so I am not new to live streaming, just newer here. On Facebook, I've decided to connect more with our local people, local community across the CNMI, Rota, Tinian, Saipan, and also the beautiful island of Guam. And the last is also the more beautiful also, okay, northern island. As we begin, I kindly ask everyone to be very, very respectful during this live stream. Let's respect each other's perspective. You are welcome to send message and share your thoughts. Just please do so with kindness and respect. So now let me speak in Chamorro. Todos hamyo buente en tingo' esta na i na'an-hu si Jerome Vicente Blas Cabrera, håfa adai yan buenas para todu hamyo ni manmanålom på'go para ta fanhita, para ta fanmanekungok. Lao para bai na'guaha siha na introduction video para bai sangåni hamyo håyi yu' yan håyi mañaina-hu, yan bånda yu' ni sumåsaga yan ni todu mañe'lu, lao ti todu guini presisu para en ketungo'. Lao i tumungo' yu' esta atungo'. Okay, pues guåhu si Jerome Vincent Blas Cabrera, si tatå-hu si Alejandro Reyes Cabrera, i asaguå-ña si Victoria Blas Cabrera, familian Tian yan familian Salaban. Yanggen un tungo' enao na familia, buenos dias and good afternoon. Yan so on and so on gi fino' greeting todu gi minaolek. Dumångkolo yu' gi halom i Garapan, gi fino' i Espitåt Mision på'go ni i Japanese Hospital, estaba på'go na'ån-ña, på'go ma ångan Japanese Museum. I para i iyo-ku opinion ti bunitu eyi na ni ma atuka eyi ni para u mana'setbe eyi na building para museum. Sa' guåhu dumångkolo gui' ya hu tungo' håfa eyi i Japanese Museum todu put todu. Guaha gui' siha na buente ti tingo' lao guaha siha gi yan antique, ya na ma distrosa ya ti tingo' esta. Dimålas lao po'lo, sa' ma nisisita i para u mana'setbe lugåt. Okay, pues gaige yu' på'go gi halom i Facebook, nuebu ayu guini nu hu pututuka si social media gi halom i Facebook, lao hagas ayu munlalai since 2009 giya YouTube. Pues hu disidi na para bai hålom ya para ta fanhita, para ta fanguentos, ya para ta atuka put todu, put todu håfa masusesedi gi halom i tano'-ta, esta islan Guam, Rota, Tinian yan Saipan. Lao fafaisen na put fabot ta fanggai respetu, ya ta fana'famaolek, ya ta fana'guaiya, maseha ti mana'adanchet gi put todu, put todu håfa na asuntu masasangan. Yan siña, okay, un nanå'gue yu' ni minalago'-mu, ni fina'sesetmu na question-mu, yanggen guaha question-mu, pues tåya' fafaisen na para un gai respetu, gi enao gi para un nanå'gue yu' na håfa put todu para un faisen si Jerome Vicente Blas Cabrera. Okay? Yanggen ti mana'adanchet put i håfa i patida, yanggen Democrat hao sa' Republican yu', pues maila' ya ta fana'respeta, ya ta fana'diskuti, ya ta atuka håfa mås, estague' mås i asuntu, i question guini. Båsta ni para ta fanachatli'e' ya ta fanmomo put i politics. Bai respeta hao gi håyi hao na klåsen taotao. Okay? Ennao ha' fafaisen hamyo, ya pues maila' på'go ya ta fanmanata'i didide' para todu i siha manisisita na klåsen tinaitai para i manmalångu yan todu siha na klåsen problema. Heavenly Father, we come before you today with humble hearts. Thank you for the gift of life, for our families, for bringing us together in this moment. Hu na'hånao påpa' i Espiritu Santo, ya u pacha todu i Espiritu-mu para todu siha ni manmalångu, ya u fanninamten i Espiritu-mu kontodu i familian-ñiha yan i famagu'on-ñiha, adahi i kareran-ñiha, protehi siha, asaina todu månu ni manggaige, pi'ot este siha i manmalångu. Yan i manisisita todu siha na klåsen taotao, ni manggai ayu todu siha na klåsen problema. In gagaige hao este ni i tinatan-måmi ni giya hågu, ya un na'fåtto påpa' i kanai-mu, ya un pacha kada unu i korason-måmi yan i titanos-måmi, ya bai in fanmås bai in guaguaiya hao gi todu i tiempo. Yan in fafaisen hao Yu'os Tåta para un protehi todu familian-måmi, famagu'on-måmi. Yan todu i siha i taotao gi hilo' tåno' ni manmamadedesi. Anai na'fåtto påpa' i Espiritu-mu. Ya un na'suha todu i piniti-ñiha. Ya u fanmanhongge giya hågu na hågu i chalan i pottan i ninemlo' yan i guinaiya ginen hågu para todu i guinaiya-mu, para todu i famagu'on-mu. Amen. All right, so that's it. Once again, that this is an introduction just to introduce myself before we start the program. I ask for each and every one to be respectful. Para u fafaisen todu i respeton-miyu. Maseha håfa na klåsen nasion ni manme'egga' yu'. Yan si Yu'os ma'åse' ni un yute' i topon-miyu sa' para un fåtto ya pinegga' si Jerome Vincent Blas Cabrera. Si Yu'os ma'åse'. Yan si i Saina un fanbinendisi, ya un pinetehi todu månu ni manggaige hamyo, ya un nina'pacha i korason-miyu para todu i siha i manpiniti ya manmamadedesi. Adios, esta otro biahi ta'lo.